الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1438. Sinen xaso hana Muharram xasanne lenki sibiti ŋuro o wa ɲerundi. Miladiya 2016 sinen xaso 10 lenko wa ga ɲerundi. Bulughul Marami min Adillatil Ahkam lenko wa 420 ado darsu banandindi. Ma kebe gani nikahunŋa o wa ken darsu sikkandindi. Ma keɲe o wa nikahun darsu sikkandindi. Hakira yankandiya, wala hallaqen kane, sere be gana yaxanu i na ke xasenne, i na Ashura, i na sumu. Irigi gellangana yaxanu an na kabundo 10 ɲa sumu, kabun ni tenengen kota, 10 ni taratan kota. Gellangana yaxanu xaxa, an na 10 do 11 ɲa sumu, 10 ni taratan kota, 11 ni araban kota. Allah gana a sumen barajen kinoya. Allah gana o bacuncu su ko mantellaga. Na sabu ɲa gabi a di, an da dangi biranbe a na ti ɲiga munguwa. Idan, an xawa o na soron pakre ɲan kandi tamenga. Idan, tenenga ɲan xason kabunga, Allah gana un kiɲei, taratan ni a tammunga, gelli sere be gana xanu na i sumu. Allah gana u gille kino sina ka be o ga ŋalle. Amin, amin, ya Rabbi. Ken palle lenki o ga kebe di kenniya, aywa, hadith kebe da unwanu, النهي عن التبتل. Hatandenga bakka kutiyen maxa, bakka yaxun maxa. Tabattul ni kannan xaxay, الانقطاع, mana الانقطاع عن النكاح. Nanti n ke nta yaxini, na Allah batta ta nta yaxini. Idan hatandenga bakka ke maxa. Walla ndalinganda, annati ما جاء في أن الزواج سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Kebe gari, nanti kebe gani yaxunga, faren tun danyani عليه الصلاة والسلام. سنة النبي، سنة النبي. Zawaja kenanya mani ismu anna, sunnatu kenanya khabaru anna. Idan annabi ɲimmen tun danyani صلى الله عليه وسلم yaxunga. Hafiz ibn Hajar رحمه الله a ti, وعن أنس, namuga Anas maxa, ibn Malik, Malik remme gani, رضي الله عنه, Allah gana dunge bakka Anas maxa. أن النبي صلى الله عليه وسلم, nanti annabi ɲimmenga, tiganden do kisenga, annabi ɲimmen kamma. حمد الله, hibe ginke maxa. Jonga den ni kay. A da Allah tiga, وأثنى عليه, a da tiganden pilla Allah kamma. Tiganden ni kannan xa, an ga na ti alhamdulillah, walla an ga na ti hamdan lillah, idan ken tiganden ŋa. As-sana'u ni kannan xa ga i nan caga ma kan kutuku konne. Masalan, sasa an ga na ti alhamdulillah, ken pallanti غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. Idan ke hakene sana'u ɲa kamma. الحمد لله العزيز الغفار. Kudi ga warano. Watini nan cage a maxan kutu ku hilla hillana kun palle watini kenya da as-sana'u. Annabi ɲimme ŋa da Allah tiga na tiganden ŋa na ken pilla Allah kamma. Ken panta tiganden ŋa Allah kamma, xa ɲa sunna moxondi de, amma sugun kitabu ŋutu mana mana ndiga mungi noxondi. Tanken pa Allah tigana. Kun petey de. A tiga ɲammoxo be dagante ŋa ni sariya noxondi, an na Allah tigana ke ɲammoxo de. A da Allah tiga na tiganden pilla Allah kamma. Wa hakaza keda koy khutuba ŋa jongene ti maniya tigande, an na Allah tiga, an na tiganden pilla kamma. Khutuba jongene ti ke ɲammoxo ay. Walakin an tarne khutuba ŋa nan cigi kundunga tana jonga kundunga. Hari bana n callen khutuba wala sunkaso n callen khutuba. Yala jongene ti kabaru ɲa malla jongene ti tigande ɲa to anu me soxe ŋa di gonun ti haranga na jonga ti tigande ɲa wase. Ay gonu xaxa tan na jonga ti kabare ɲe. Idan itanga na jonga ti kabare ɲe me xaxa an da Allah tiga. Wada. Idan iskalu laten ta ken dan na jonga na ti kannan xaxa. وقال, faren ti صلى الله عليه وسلم, لكني, nxa nke, أنا, nke, أصلي, ŋa sallini. Mana ŋa wuro ɲugo sallini, وأنام, ŋa wuro ɲugo xenxene. وأصوم, ŋa kiw ɲugonu sumunu, gelli nafilan cumen ŋa. وأفطر, kiw ɲugono a di, ŋa kun minni sunxaso ga heti. وأتزوج النساء, ŋa yaxarun xaxa ŋa kun ɲaxini, mana a yaxi yaxu. فمن رغب, yemme be ga na mile. Yere ti xane ya de, mile ɲani. Na sabu ɲa mani nda koy nanti mile ɲani, ani kebe ga ra halle. Wanni رغب, a warni ti aniya, a warni ti fiya. رغب في القراءة, a ga nu xaranŋen di. Mana xaranŋen nuxulle min taxun da kissa. أما رغب عن كذا, mana a mile bakka maxa. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. صحيح؟ وهكذا رانينا إلى مي، وإلى ربك فارغب. إذن إلى غني xane ɲa xadi. ولكن عن garita amana ni kannan xaxay, mana أعرض ومال. A balli na mile bakka maxa. فمن رغب, yemme be ga na mile, عن سنتي, bakka nke sunnan maxa, mana a kille, a killen ni kannan xaxay, mana a ga ɲi batu ɲaana moxon be jikkunu benu ga ɲa, عليه الصلاة والسلام. I bati moxo sere be ga, i kille ke sere be ga na mile bakka ken maxa, nan nexu ken ŋa tanga ho kapay, walla ken ŋa nan kawa ken ŋa taxote nanga ho bakkay, فليس, ken kama ma ɲa, مني, a ma ɲa gelli nke kille ke dunkeya. واضح؟ نعم. A kama ma ɲa gelli maniya, gelli i kille ke dunkeya. متفق عليه, Bukhari do Muslim gemu hadisa ke kamma. Idan ke hadisa, hadisa ni gono adi sababu ŋi dangani. Ke hadisa sababu ŋa dangani. Soro sikki, oy, Imam al-Bukhari ga da riti moxon be, hakaza Imam Muslim ga da riti. Soro sikki alli fare صلى الله عليه وسلم, a halle nalli a xoje dunkon tirindi, a bate na kan moxo gundonde a kandi. واضح؟ نعم، نعم. Ko a gari riwaya go di, i ra tirindi gundondi, a kandi, a bate na kan moxo gundondi. Warni miside ndi da so a sallin miside ndi ya xenga bati moxonga. Inda raga gajalla ku nga ya xenga. Idan ken tana tana inda taxu dingira ndo nga ya xenga. Qayla yani kandi kan moxo, a bate na kan moxo gundondi, kuri faren ka gumun tirindi عليه الصلاة والسلام. A bate ɲam moxon ni kannan xaxay. Nalli faren gundon mundu hede, kudo i na ɲaxe faren ŋa ken ɲam moxo di. عليه الصلاة والسلام. Soro sikki iri. Indati ثلاثة رهط, mana soro sikki, amana beti groupe nu sikkiya. طبعا, i da hilla nanti soro tummi faren paxatinŋa. Kunda xanu na mile baka yaxun maxa. Idan, o hadisa be ga hallo ga na ri kenŋa warni kenŋa. Walakin ku soro sikki be ha yere, yala Usman bun Madun wadi antidi. Anta ku soro sikki noxondi. واضح؟ نعم، نعم. وهكذا ku soro sikki gabe a tini i ma sigi toxon kamma kebe ga koni be dabti nanti fulana do fulana ne. Walakin, ŋa tu kuhinda muni gonu ŋi du doxoto ɲana na horti. Walakin, ari kitabu sahanton pilli di ke ɲa moxo yi, soro sikki ku ɲalli katta faren xoje dunkonŋa عليه الصلاة والسلام. I ga ri tirindi bakka faren bati moxon maxa صلى الله عليه وسلم. Mana a na kan moxo yugo jan noxondi. Naam, Alla kome, Alla batte ko jan noxondi, a taxunta ga istighfaru be, tasbih be a ga dabarni, tahmid be a ga dabarni, nafila be a ga dabarni. Xeerun gollu yigono, a wa kun dabarni kan noxondi, seren ta ngini ken kamma ma ka dunko. Seren ta ngini kun kamma ma xoje dunko. Seren ta ngini kun kamma ma do ku benu ga me kamma kompo banen noxondi. An ken na kaman cella maɲatu. An ta noxo, an ga sere go ŋalli sellanga, Alla ni xabate ŋa, xa ga kebe ɲaana noxon di, Allah subhanahu wa ta'ala me bana na kentu. An ga wa an ga li sella ŋa nan kawa in xa a kan noxon di, Alla ga no kisali hala. Amin, amin ya Rab, amin ya Rab. Idan, i kun ŋa mundana faren ŋa li halantu warni watu battana ɲaana i kamandan ŋa ni gundon do bangayen cun xa i wa munde i na to a na kan moxo i koren noxon di kudo i xa na ken moxo dabari. I ga ri biran be, i ga di xibari faren ŋa moxon be alayhi salatu wassalam, i koren noxon di. A wa xo i kun ŋa i da ken golle loxon di. Faren ŋa moxon be, i ma ne xa i nanti faren ŋa kebe dabarini de. I ne xa i meno a maxa, o ku ga na waseti ke bane, ken to baka, wa faren baka, xa ken to ku baka de. I ga na ti, كأنهم تقالوها, a xo i kun ŋa i da loxon di. Mana peti ne ku faren baten ŋa de. Warni gonum pamen ni hitana, sere ga man xaranŋundi hadisa be, an ga na tanga ko, na ŋa tanna, a konni moxo a di kebe ga hita i goya. A mana peti nanti ne ku gollu ku ya, nanti faren ŋi dabarini, i ne xiya kan moxo i kun ɲimenu banŋe. I ga da koni ga tana, a ka gumu ga tana ke ɲa moxo a di, i ti sasa faren banŋe, i wa ke ŋa sana. Na sabu ɲamane Alla da ken jurubun xafara, a ga da kebe dabara, a da ga ma kebe dabara, Alla yan pa maxa. Sallallahu alaihi wasallam. N ko ku xa. Ken dan kana kuma kino kin nan to junubunu ɲampa. Idan fare Alla yampa ke maxa, ken ga ken moxo a di saso kun xawa ho a dabarni hube ga mpunga dan ke. Warno ko Alla ma yampa ku maxa. A dan kana kun to maxa. Idan yere intabihu. Ama nan petin nanti noxo faren golle ke. Wada. Ina ga i kun ɲimme banŋe ɲa. Ke ɲa na nga yugo ŋa liti ku be hakene ke na kusa digame yugo ko. Tiri noxo faren ɲimme gollu ŋa la. I ma ne ga i nanti faren da dabari. Faren nan xawa fa dabarni hube ga mpungu ke. Digame ma nan peti ken. Masalan nke ga na ra nke ŋa na fulan, a na man ɲaana, a na ra kan willa salle na, an xawa na ho dabari ke ga. A hillo bana ken nan xawa na ho, kitan ne ga i, nan tanke nga golle kebe dabarni. Nxa anti fulan, a ken ŋa, hakati gabe nta maxa nxa, a ra kan willi nta ken na maxa. Anti a ken ga golle be, a ga tampe be da, ken da ra kan willi salli. Nke be hakati duro ngim maxa, nke nta xawa na ken pe hilloy. Yani an ne ga binisbati ilayka, n kamma ne ga kaman banŋe. Idan i ma ne ko faren golle ke nanti faren da bicinne dabar de. I ne ga i kun ɲimme banŋe ɲa, i men ga da ko i ti warna Alla da faren junubun xafare, o ku ke ma ɲoŋo dangani. Sasa i ti o ku on xawa ho a dabarni hube ga mpun ke su ko manten ŋa Alla dangani. Warno ku junubunun maxa fari. Hananti kan moxo, a ti nke wuro muma ŋa sikki xenxo wurondi ke ɲeme. Allahu akbar. An gama ke ɲeme ya. Nan xenxe wurondi ke ɲeme, wuro ke mumanti yo a sikki. I ken taxa saxa wuro di xadi ti wa xenxene xadi. Hingani ke moxo ayi. Warni ken ta sunan dalla daga fare ɲi dangani. Fare ŋa yi go xenxena wa yi go sallini. Idan i ke xa fare ma ɲangi ke de, i ken xawana wuro muma ɲa salle ɲi. I ke yo wuro muman sallini. I da ke wutu lahidu ya. Hillandin xa ga ti, a ti hinga ɲa ke ɲa moxo a di, ko an ke ŋa ta ŋa wuro muman cikki. Nke xa munda na bate ɲugo dabari, kebe nji kendi ŋa arjanna kitatay. Ken ni kan nan xa ga i nta xa minni kiye di xadi. Ŋa bada sumunu. Minne kiyen di ke ɲeme. Kudo ŋa arjanna kita moxon be. Warni, a ga na fare ŋa haxatuna na mine, haxatuna na sumu. Alla da ken jurumun xafare, an xawana ken, nxa njebe junubun ŋa maxa fari, ŋa bada sumu na kita. Sikkandi, ken ti sasa, i ke xa ga kebe ɲaana. Sugulandi honun poxore ke wala tono baka ken ŋa. Ken ŋa ni yaxarun ŋa. Yaxarun do lemmu ŋa ti wan cugulana. Sasa i ke xa la tono baka yaxarun ŋa i nta yaxini abadan. I yunku te ɲaana batiyen ŋa. Wada. Yaxu i nta xa ke ɲaana. Warna ŋa yaxi ta lixe ŋa kita. Yaxaren paxe kine, lemmen paxe kine, ke kine, i ke nta xa yaxini. Idan i sikki ho hodi xallen ko. Hananti ke i wa wuro muma ɲaana sallini. Allan batten ŋa. Hillandin ti i nta xa minni xadi. Sikkandinti i ke ntaxa yaxini. Faren ga ri sallallahu alaihi wasallam, i da moxon kona da nanti ke ya ɲaŋi. Naam, an xawa ke ɲa moxo da, an koren di hibe ga na ɲaŋa, an xawa ke ɲaŋa. Xa honta konnan da an koren noxon di. Yala an ke ŋa ho siren do ho buren tu nan koren di. Sere sire ri o honta konni, sere bure ri o honta konni. Koren noxon da an xawa ho konni me da, ho ga nta konni me da, a ma ɲa. Faren ga ri sallallahu alaihi wasallam, i da moxon kona dangani. Faren ŋa a ma ke ɲa Lutun xibaare do me ŋalle ya. Sallallahu alaihi wasallam. A da xutuban xara. Warni hi xoore ɲa ha kene ke de, hi xoore ɲa ha kene ke. Warni i harni ho a jonŋa diinan noxon di kebe ga ɲaana xotonde ŋo maton kamma. Saage ken palle, Arrahbaniya, ken xa harni jonŋe. Arrahbaniya ni kannan xaxaya, wa hakene nasar num maxa moxon be. I diinan ɲugo hede, i menu an da jonŋa. I menu gono an da jonŋa sasa nken taxa yaxini. Lemme hoye ŋa ɲaana bati dingira ŋa, ŋa Alla bata bane tani. Yaxare he lemme hete. Idan, ke ɲammoxo, ɲammoxo ani lagaru ma ga ɲaani maxa diinan ŋa. Xa ken ŋa Rabbul Alamin ma ɲa diina ina o hata baka daga munta honu maxa. Ken ma ɲa diina ina xusu. Tun kanti wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Fare alayhi salatu wassalam ke hi xoore be hakene ke a da xutuban xara. A da Alla tiga na tiganden ŋa na ken pilla Alla kamma. Ken palle ke farenti alayhi salatu wassalam, xa ga ri riwaya ɲugo di. أنتم الذين قلتم كذا وكذا. A ku ɲeni yemmun ŋa, a ga ri ke fo fulana do ke fo fulana koni, mana keti ntaxa wuron kenkene, keti ntaxa kiyen minni, keti ken ntaxa yaxare yaxini. أما والله إني أخشاكم، riwaya ɲugo le أخشاكم لله وأتقاكم له. Amma kebe ga ni nke, nke a na xa kannana ŋa Alla danŋa ni batiyen di, ɲa na xa kannana ŋa Alla danŋa na kuten toxen di. Allahu akbar. Na Alla batu nke an kota xa su ko manten ŋa ken. La akhshakum lillah. Ɲa an kota xa su ko manten ŋa kanne ya Alla batiyen di. Wa atqakum la. Ɲa na, ɲa an kota xa su ko manten xa ya kanne ŋa Alla kuten toxen di. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Axa kun ga da Alla batu, batu, axa ra nta lege ni nke fare Alla batten ŋa alayhi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam. Axa kanu Alla kuten ŋa moxo moxo, axa ra nta kiɲe nke kanne ŋa Alla kuten toxen di. Sallallahu alaihi wasallam. Lakinni, nxa xa masanu ŋa kahini ŋa lan kanne ke ya batiyen di, a da kuten toxen di. Usalli, ŋa wuro ɲugo sumunu, wa anam, sallini, wa anamu, ŋa wuro ɲugo xenxene. An, kebe ga ti ken taxa xenxene wuron di. Nke xoni, ŋa wuro ɲugo sallini, ŋa wuro ɲugo xenxene. An ti n bakka Alla n bateya, an ti n bakka Alla n kuten xa ga toxe. Nxa wuro nta ŋalindini, xo an ga da ko moxo be. Ŋa yigo sallini, ŋa yigo xenxene. Ay, fare sallallahu alaihi wasallam, a ti, wuron callen xibaren di, a wo siren ni kan ŋa annabi ɲimme salli moxon ŋa. Wuron callen di. Faren da annabi ɲimme ko koni nanti ken calli moxo, ken ɲeni wuron nafila ɲa moxon po siren ŋa. Ko bane? Dawuda alayhi salatu wassalam. Dawudu moxon ni kan nan xaxaya. Nawtu kiyen ŋa na xenu nan daga wara sadiqu yingen ŋa. Ken taxandi tummuya. A ga na taxandi tummuya, taxandi hana ke a wa ken xenxene. Kana yanamu nisfa al-layl. Wuron taxanden ŋa a wa ken xenxene. Wa yaqumu thulutha. Wuron taxandi sikkan ŋa a wa ken cikki. Wa yanamu sudusa, a wa taxandi tummun xenxene. Yani na de hondan dangani. Wadah? Naam, naam. Misali nde ɲani. Gelli uro ŋa na lerunu tummiya misali di. Lerunun ci kawa kun xenxene. Ken palle a na lerunun pilli ɲa lambatten ŋa. Ken palle leri bane ŋa a na ken ɲa mani, a na ken ɲa xenxene. Wada? Taxande, tummu taxande ni mani me sikko. Tummu taxande sikkan ni mani me ya? Hillo. Tummu taxandi tummun ni mani me ya? Bane. Yani ken ni misale ɲana de hondan dangani. Ken ga to kuma gayre wuronta ɲana wure ti lerunu tummiya. Xa kuda Allah ga hamini moxon be. Wada? Ken ɲa moxo hay. Idan sere ga na taso, gella ga ɲana ken ɲa moxo di na wutu, kiyen xennen ŋa. Ken di yala i ku yigen tano ŋa laga ya tano ina ken cu xenxene diga men mana na mana ama ɲa ga nafilan calle dabarndi ken paxatin ŋa. Diga men mana ni ke. Walakin yugonun kite kunti ay saxon callen palle an. Wada, na wutu saxon callen palle daga na. O na ti maxandu wahali, yala Daud. Annabi ɲimun salle ɲi maxa. Nka yala salle xati ɲi maxa ko a go maxa moxon be wa? A? Yala ɲino ŋa wa? Sallen farla on gara kuta ɲi mani me tankarage fardan calle. Ma faren gara ni Musa ga ti sage ka tanka ma ŋa i ke da Bani Israila ko i di jarabi ti hoyi, i konto sage daga na. Idan, hinga na ri ku hindan munno, maxa tangan pakara lalli, tana nga dan pakara lalli ta kite ɲaxambinan maxa. Wada. Idan, awo siren ni ke ɲa moxo ay. Uron ɲugo xenxe, yani wajibe tan kana ɲa ke moxo di, walakin awo siren ni kan nan xaxay. Uron ɲugo xenxe, an na yugo ɲa batiyen ŋa. Na su ɲa xenxon bane, junubun tanga de gelli, saxo an da salla, an da fajirin xa salli, junubun tanga de. Yan xa, ho hawlante hiti de. An ga n xawa takidar kite be kita, an ta ken kita de. Xa hon tanga de. Amu man xa ɲa batiyen ŋa xa gadi. Haqqi gumun paxun ŋa kinne awa. Na wutu gella ɲa kun ŋa nan daga wara lemmun ŋa. Yala kun paxun ŋa kinne an ga na su ɲa batiyen ŋa. An ɲi me yonki ke a haqqen ŋa kinne ga n xawa tuma be ɲana na laga hewa. Idan, hinun po siren ni kan nan xaxay kebe ga ɲa sunnan kamma. Wada? Batiyen po siren peta ho gaben ŋa. Batiyen po siren ni kan nan xaxa kebe ga ɲa faren sunnan kamma, alayhi salatu wassalam. Gabe ma ke a hami. I gonu nda simma batiyen na ho gabe ɲi. I na taxu gelli wuturo ŋa na salli ma saxo, korosu ŋi kitten di taxi taxi. Nanti a ho yimme ko na sikkan ŋin ke de, war na ŋa na tintiya. Man xanŋen duro ani, anta ho ho mukkiya. I ho konne ke, me ho gabe a di ho konne ke sikkan ŋin ke di de. Warni, a taxi tete ŋa ta nan ni teren ka man xan duro ani, anta ho mukku. Gella gane ho yimme konni, batiyen peta ho gabe ŋa, batiyen po siren ni kan nan xaxa kebe ga ɲa faren cunnan kamma. Idan ke ano do bidiya ngumun naxa. Juma ŋuro xara xa yaxa yaxo ŋa xa na lampi ko ŋa zikir na ɲa tey na mini taballen nan kati xun nan kati ke nan li tigan nan jurumu tamare nan li ke suni duna linŋo i bane tannen xa on daga do bati noxu ke ay. Yala o a ga da ke gollu xore dabari sasan xa yala batun po siren ni a kebe ga gabowa. Batun po siren ni kebe ga ɲa faren sunna ɲa kamma alayhi salatu wassalam. Hin kane da halle ni ke ay. Nke nene lingindi game heti ke be ken dalilu ɲe. Baten po siren ni kebe ga ɲa faren cunnan kamma ho gabe nda ho xoten peti de. Ŋa ta gonu na ho xoten bane amunda baten peti kebe xoten ŋa dinan ta su de. Baten po siren ni kebe ga ɲa sunnan kamma. Idan urdun calli ara ke kona kamandangan. A toxo maniya. Sumana. A ti, wa asumu, ŋa sumunu, kiyu ɲugonu ya sunkaso ga yeti, wa uftiru, ŋa minni kiyu ɲugonu ya sunkaso ga yeti, sunkaso ŋona ken cu sumunu. Xa sunkaso ga kuttuku, a ɲi sumunu, nafilan cumu ŋa ma'rufu kuntu inten. Walakin a may bada sumunu de. Aisha ti i ken tatu nanti fare alayhi salatu wassalam a da xaso sumen timmandi sunkaso ŋa yeti. Sallallahu alaihi wasallam. Ku bidam cum beno a kene maxa xasu sikki walla xasu naxati ti sunkason kane xasu sikki wa. Keni bidiya ke ti bateya. Wadah? Nawtu kannanga. Jumada al-ula. Jumada thaniya. Ado Rajab. a do Sha'ban, ku benu ga naxaton sumunu, i na kusa sumunu, ay gon na sikko sumu sun xason kani, ti sunna ɲani kenŋa. Ay gon na hillo sumu, i na sun xason kani, a ɲa sikkandinŋa. A su ka humanten ni bidiya yi. A ma sabati nanti faren na xaso timmanten ɲa. Aisha wa faren tu di alayhi salatu wassalam. A ti ke ma ŋa ra daga xaso timmanten cumu ma ga nta sun xaso. An ga ŋa simana du halinde ke yani, ku xaso ki ke an pungu sino 10. I wa an pungu 20 sine. Ɲa ga an pungu 100 sine, an ga xafu kamma. Bidiya ɲani. A gilla ga masare ka ke de, ku dalla ke ya de, to ana be gara ke koda. Modi gore ɲere a ɲa sumunu, ke suna ɲere bara, modi gore, modi tugunne o, faren tunne hiti. Mandigan bo de pempe ti kay, faren tunne hiti. Ke wata ɲana dingira nu gonu de. I dan ken cume noxon di yani, an ga tu noxo lemminta xon xawadi moxo siri. I dan ken cume noxon di xa hay na gara tora be kiɲe gonu ŋa. Warni ɲaxa gana ɲani kun toxo kun xaw sikki sumen noxon di sasa yala ya. Kiye ke noxon di rawa yigene na mona ke xo kutu ŋa ɲana moxon be. I na ti ti kulle ɲaxarun xosonta yaxini kun xasu noxon di minda dangi biran be yani. I ga n piɲen taw. Tunkara kunda gogu. I ga n pala ke bane anta. Warni kun tari i ga kiye ke noxon di. I na ti ti le ɲaxarun xoso an ga tu i hinna do ke ɲamate yaxarun xore ke ŋa yaxini ke ti ɲenge ŋa wa. Yaxarun xore ŋa yaxini kun xasu noxon di ŋa xosonte yaxini. Warni i ga n gaben na xoso ke a xallen di. Idan i na daga an ken toro. Har sa ku hinda munno, ladan da munnu gonu ŋa no ŋa. Manantiya. Manantiya. Wadah? Naam. Yani yere amanan peti nanti ko i kun ga sumunani, i ga tin le ɲaxarun xosonta yaxini de. Walakin o do sere masala ti ame wadi jonge ni do me naxane, a ti ame wadi. Amanan peti nanta ro ti ke sababu ay de. A ti ame wadi, a ga ti kursu ɲi gono a di nta hankene hon kamma moxo yi godi. Walakin an ga ho gabe hamini digamun di. An ke nga an cume ɲana, an cume ɲa ke wara ani iya xenya ni. Men na kunna. Walakin har sa ke wano ŋa de, a wa dingira gabe a ɲa soron maxa dege ŋa. An ke na giri ti babu non kara talla ɲa xenya xi. Xasu bane an ke do ke ɲalli. I na ti yayi talla nta yaxini ti ma sun xaso ŋa na dangi. Ken noxon di an ke na sage nan daga. An me ɲaŋi dingira go tan de ti ma sun xaso ŋa na dangi a ti i ga kebe konni da i ni yaxen kiniya. I ke xasu bane ani maxa i sage ne a de. I toxo ken tarnu kota da te wa sasa ga xalle ŋa maxa daga wotana ya. Alhamdulillah. Ken palle an kita do lo ko ade ga na gar do gure menya da nyanta munda kundu do kundu. Sasa i menu durulli. Ha be nga dogono ti ge ha gidano di ko no kuindi munda imamu ndi remme ke anya ke ka. Da me kita. Na to ken ko no duwan na ga da. Fitina maxa kabila noxonden ka ma ɲigon ko ne di xallen kita daga ga. Ha? Idan ke fare alayhi salatu wassalam a sumu moxo ɲi kannan xaxay. Ha? Ken ne a sumunu haxatuniya, amin ne haxatuniya. Bada sumi anta gemme. A ti sumun xawo sirendi kannan xaxay gelli sere be ndala ha gabondini. An ga na la ha gabondini, Dawudu sume. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. A ɲa kota sumunu, a na kota mini. Da sumu lenki, umbana na mini. Gellan ga na la ha gabondini ke moxo wase. Nxa na ɲa suka humante la. Ken ta gemme. Amma n ke da sere xoni ŋari, n ga hamana har lenka sumuna kotan cui. I se hada na ɲa moxon cu susu de har sa a ti sumuna de. La hawla wala quwwata illa billah. N ga hamana xoni. N ke da a kama ŋari a do n pay taxura be sasa. A katta sino 19 ma katta 20 sine. N ga hamana har lenki kota sa sumuna. Allah ga no da kanda. Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rab. I da ho ko na da ngane har sa a da na me yade. Ha? Ken palle, darsu ɲimme ga no kube kammo kiɲere ŋa, ken ŋa ni kebe ga ti ga latono yaxarun ŋa. Faren ti, وأتزوج النساء, ŋa yaxarun xaxa, ŋa kun ɲaxini. An ken nan payindi katta faren ŋa, alayhi salatu wassalam, a yaxi moxonun ŋa. Fare sallallahu alayhi wasallam, a wo ŋa 25 haxatin be. A da Khadija wutu ken paxati ɲa. Ken paxati Khadija wo ŋa 40 sine ya. Wa hakaza Khadija an da mundo ala al asahi. Digon po sahanten kamma ga da a dunten ŋa xo ŋari. Warni ken da ni Khadija. A yaxi sere hana be ken ni Atiqo ay. Atiqo a da Hindu sara ken dangane. Atiqo a ken kara jahilaxun paxatini. Ken palle a ri yaxi Abu Hala. A da Hindu a do Hala a da kun cara ken dangane. Ken palle ken xa gari kara. Hala ga kalla Abu Hala, Abu Hala ga kalla kotan be, Khadija wo ŋa 25. Nxa taxo a ma yaxi, ka hina bannaxun da dunten ŋa, ay ɲa xili nanti a Tahira, jahilaxun paxatin ŋa. Kebe ga ni yaxarin cennen ŋa. Jahilaxun paxati ɲa xili kunda. Ka hina bannaxun da ho hoy, kina hillandi ŋa fati Abu Hala, ken na ɲi Khadija wo ŋa 25, ko mu'arrikhuna nu ga kon moxon be. A maxa yaxi ma wo ŋa 40 sine haxatin be. Allahu akbar. Sino 15 a da ken ɲa taxunu. Xa ga da faren dunten ŋa xun da ali hala be ŋari, alayhi salatu wassalam. A da balle ɲa faren kamma, faren da a wutu, alayhi salatu wassalam. Faren da da 20 sine ɲa. Wada? Sino 5 wa kammundi. Yani 20 do sino mani me? 20 do sino 5. Faren da da ken ɲa do me, a da faren lemuncu sara maganta Ibrahim ken mani mariye. Allahu akbar. Faren ma ho ka hay. Sallallahu alaihi wasallam. Khadija, a fati annabi ɲimmaxun cina tammundi, hijiran kana ta sino sikkiya. Khadija ga fatini kotan be, a wo ŋa 75 ya. Radiyallahu anha. Radiyallahu anha. Wadah? Ken da ɲi fare sallallahu alaihi wasallam, a wo ŋa 50 sine ya. Waran Khadija n xasay ti mani me ya, sino 15. Ya lo, sere be ga da yaxare yaxi, ke be ga n xasay ti sino 15 ya. An caage na 25 ɲa. A ma ho ka ho ken ŋa. Ma ken ga fati biran be a na gari yaxare tana wutu. Yala yaxarin xanu ya n da ke ro yaxundi. لا، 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 صلى الله عليه وسلم. Ha? لا، أبدا. I menu. Ku benu ga ho konni dina, ku benu ga ho konni faren da, a da yaxi moxonun da, i menu tuwano ɲa n da ke digame koni, nanti fare alayhi salatu wassalam, an ga na tanna hay, a yaxe ma ɲi yaxarin pi daxamme ya. I ta yaxe ma yaxarin pi daxamme ya. Warni faren ŋa ɲi haxati be de Arabu, wi dolo minnen di jahilaxun ŋa yaxaren ŋa walle xempante, soron cangana ti yaxaren ŋa, an ga na wara an da i baka na ti i da ŋutu xadi. An ga sangana ta yaxare, an ga yaxini xempante. A ga liŋa n da kamo mani mi yaxare yaxi xempante. Jene n dagante ɲa ɲi maxa. Mani yimme an da dengandi, jene n ta dagana de, ku ɲimme an da ɲi ho daganten ŋa. Na dolo minnen dengandi, na ho honda minne dengandi. Nxa fare alayhi salatu wassalam, i ma ŋari ke ho ho killen ŋa. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. A ma dolo mini, yaxarin xibare i ma ŋara di jikullo xa xusu i ma kitay. Sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salatu wassalam. I ti ma aw ŋarini kiɲe 25 ya. Ay me ma giri na yaxare mundu tu di. Sallallahu alaihi wasallam. Ma Khadija ga a murunu yaxun ŋa. Ken palle a nan duŋe. A ga ɲi yaxini ti xele be ay sasa. A ɲi lemine ɲa yaxini. Walla ken ŋa gella gara kebe yaxi kebe a ga n xasa a na yaxaren gabe ɲaxi ken paxatin ŋa. Nxa a ma yaxare kahu Khadija yi, a da toxo ken xanuye noxondi, 25 noxondi. A ɲa timmandane Khadija dangani, lahidun cusu ko manten ŋa ma Khadija ga fati haxatin be. Khadija faten palle a ni kita, a ri yaxaru tana yaxi. Sauda, Aisha dagana. واضح؟ نعم، نعم. Idan, ikhwani, faren ga fatini kotan be alayhi salatu wassalam, yaxaru meni men ɲa maxa. Yaxaru kabi. N xa da yaxaru tamme ya yaxi Khadija halle. Zainab bintu Khuzaima ken fati faren birantaxundi. Faren fatini yaxaru kabi toxo. Idan, na wutu dimma, na wutu ta, awnga kiɲe tankarage sine kita. Khadija faten palle a da Sauda wutu, na Aisha wutu, na kuttun tusu ko humanten wutu. Yani sino 16 noxon da na ga da yaxaru hilli ko huma me mi garni kiɲe mamani me ya. Sikko naxato karago tumu ɲeru segu maga kiɲe kaba sino 10 mani me. Sino 16 noxon da wundi. Xa da tankarage sine ɲa ma yaxaru hilli ka huma me. 25 yaxaren ta maxa. 25 yaxarin bane a na maxa. Ken ga fati biranbe sino 16 a ri yaxaru nga bu ɲaxi ken ɲa noxondi. I ti mani, i ta ga ɲi yaxarin pi daga me ayi. A ga fo nan xaxu ŋa haxatin be, a ɲi ga n xawa na yaxaren ga be ɲaxi ken paxatin ɲa. N xa fo nan xaxu ŋa dange haxatin be, ma ŋa kiɲe tankarage sine. Sino 16 xa noxon da, a ga ri ku yaxaru su ka humante ɲaxi. Sino 16 noxon di, i ta ma yaxi ti yaxarin pi daga me. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على النبي يا جماعة. I ta ma yaxi ti yaxarin pi daga me. A yaxi ti haju tana yi ken ɲa soro laga tintono moxon be yaxaru yugonu a di kinanu fatu kumpinne, a ni i yutu, ni yaxandin cura, yaxaru yugonu a di i habali hala ko Safiyanu kundimenu, i da su koni fare ŋa ma yaxi ti yaxarin pi xanu ko i ga konni moxon be. Ke heti o ku digamay de, i kun ɲimmenu, ku benu ga ku mana mana digamu konni. I men caga koyno har faren ŋa na yaxaren ga be ɲaxi o. Annabi ɲum benu ga dangi yala yaxaren ga ba yaxanu maydiya. I kun ɲimme kitabu ku noxondi. I wa annabi ɲimmu go konni. I ti ke yaxarin pakka ɲi ke kam maxa, i ti ke ɲi ke maxa, i ti ke ɲi ke maxa. Faren xallen ta kiɲe kun jakkan. I kun kitabundi de. O kun ta tin tonguni ke ŋa de, i meno anda koni kitabundi, i gonu ɲimme an cagarna koni, nanti har faren ŋa na yaxaren ga be ɲaxi manne. Saga ken palle da digame ko kebe ga dilla ni ŋo dinan ta kesu ko mantenga. I ti faren ɲaxarin ga be yaxu ke ga ɲi lebo ya kamma. Quraysi urondo ke i hamminten na ti kannan xaxay. I na faren bi bure mugu. Hari ga miri na i na garen koni, i na ken ɲa mundunu. I miri garen fi ga saxay moxon be kebe ga tu baka serendi, a ga sagene do halle. Mi ma mira su ko mantenga. Nka har kota banan ta mugu nanti Quraysh, musriku ɲugo gelle Quraysh da ti faren ŋa da yaxaren ga be ɲaxe. An ta mu kay nanti da lebu ta abada. I ta ma lebu ti ke ŋarni lebu to dan ke haxati adi. Kun benu ga da xoni dinan ta be su ya i da xata na in kollon boto na ko honda mbinde ɲai. Nka i ma lebu nan ta da yaxaren ga be ɲaxi. صلى الله عليه وسلم. I ma lebu nan ta hamminne yaxarin xibari ay. Idan a xonno ŋani ku benu ku ŋa ma lebu be kono o ko allini ke ŋari. I ti da ŋari a dan ke yaxe be hakene ke i da hami ti haqira sirenŋa. Ken paxati yaxare ɲaxina ken pantay, sariya ɲallina ken pallay. Naxato maxa dangi ken. Ken xay me an ga na hillo kappa me a ɲantele ŋonte ŋani de. I ti sariya sunta ŋuɲan xote ɲaxen kamma kebe ga da ken pallo yaxu ŋa nanti maxa dangi ke haqe di. Masilamaxun care naxato maxa danga di. Sariya sunta ŋuɲan xoten kamma kebe ga tini an ga na yaxini su na hillandin ka ha ɲaxen ŋa ɲalla ga telongona, an ga nta telongona haramunte ɲeni. I ti ken jari an tano, a kitaben tano, silamaxun ga he, Qur'an ga he, an tano ŋa. Allahu akbar. Ke he ti silame digame de, keni i meno a digame. Ku benu ga da ku koni. Subhanallah. Wada? I da digamu koni. Ay, ikhwani, nke la da hitindo kitabe li katta gay. I da n ku digamu su ko humanta di gidanu. An ga ɲine de ke kitabe noxondi. Kitabe ke toxo ɲani Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fi a'yunihim. Muhammadu a xonno ɲaxendi, xonno na hayni kan moxo ga. Xonno na hayni nanti sere ga fu ɲani mina hayna nanti sere xore ɲani. Sallallahu alaihi wasallam. Wada? Naam. A yaxin xibaare ke tanjikke do kabu, dare tanjikke do kabu. A wutu ke ŋa na hay daga, an ga na duguta ke ŋa na daga Makkane. Na yaxaren gabe ɲaxi silamaxun noxondi. A do dina kuttu muqarana na i na xa kan moxo xa. Kitabe ke toxon ni ke ay. محمد صلى الله عليه وسلم في أعينهم. واضح؟ نعم، نعم. Idan ŋa tu sere be ga tini na loxiyan, xa tenenŋen kota n dalli de. Inshallah, Alla ga na un kiɲe. Tenenŋen kota maxa konta da n dalli. Inshallah. Ke tenenŋe xanti. Maxa ho saha tettenŋa de. Na maxa me xa ŋara de, xa na raga kitti surun. Kenŋe so wa su ŋa daga na kitabe ga xora ma wara no ko bure de. Alla ga na ali halan curon. Yani i ga ra digamun benu koni, i kay finten ɲani. Alhamdulillah, ya Rabbi, lakal hamd. Faren ɲaxen xibaren ni ke yi. Sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salatu wassalam. واضح؟ نعم، نعم. أكرم بخلق نبي زانه خلقه. صلى الله عليه وسلم. بالحسن مشتمل بالبشر متسم. كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم. الله أكبر. Faren ni ke yi, sallallahu alaihi wasallam. Sere be ga ra ho kona da an ta tuwa, ku benu ga da xara na tu, i ya na tu. Alayhi salatu wassalam. La ilaha illallah. Ga ra ho koni faren da i nta tuwa. Alayhi salatu wassalam. Ken ɲa ni sahibul burda dan ku baytan kanu me ni wa haten bakka me di hakatiniya. واضح. Idan fare sallallahu alaihi wasallam a ti wa yaxarun xaxa i wa kun ɲaxini. Nke hi be di lalinŋo moxo siri. Awu ke taxande katu ku taxandu sikkiya. Ke di lalinŋo siri. Wallahi alazim, nke intibahu min kita katta ke hiya. Ma ta yugo ga yaxun xibaren di, n ga da i kitabu ku hay, i ku benu ga nta faren munda. Wadah. N ga di kitabu ku hay, i me ga da hatan panci. A da 20 sino kargi ɲa yaxaren ta maxa, ken ni ho hanan. A da 20 sino kargi ɲa yaxaren bane a na maxa. Sikkandi sino 11 ko, a wulla garen xa na a lampun, yani, a ga na ta lampu mana, xirsaxu li, xaso li. Sino mani me noxonden. 11. Sino 11 noxondi, a ri yaxaru 10 ya ken paxati. Yala yaxarin pi an da wara ke. Yaxarin pi ma wara. Yaxarin pi ma wara. La hawla wala quwwata illa billah. Idan ken palle faren ti sallallahu alaihi wasallam. A hallena sagande ɲi kamma. A ti, faman raghiba, yemme be ga na mile, nan balli, nan palla koyi, an sunnati, bakin ke sunna maxa, mana tariqati, baki ke sunna maxa. A sunna ni kan nan xayira ga da betu ɲa moxo be. Falaysa, ken kama ma ɲa minni gellinŋa. Mana a ma ɲa gellin kille ke dunkeya. Yani, ke ho hondan binne di. Faren xallen ni ke yi, an ken daga hotana wutu, faren ta an ta gelliya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a da digame koyere, har garante lanti yaxen tekke nan dangay. Ibn Taymiyyah ti sunnan ŋa sere be ga na mile baka faren cunnan maxa, a kaman ŋa a da junubu xore dabari. A ma ta bugu silamaxun di de. A ta da junubu xore dabari. Tarku sunna kabira. A ti junubu xore ani min al kabair, gelli junubu xorun ŋa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ken ɲa ko. A ti warni faren ga ti, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Faren ɲimme an ti an ta gelli ke, an ken ti ŋa gella ŋa, yimme ta an ta gelliya. An ken ti ŋa gella ŋa, to ko ko xalle. Idan a ta kaman ŋa sunnan to xanan ni junubu xore ndun ken ɲi. Wadah. Amma gelli ho ŋa ga dilla linŋo, samahatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah, a ken da digame konere ken dilla linŋo. A ti sunnan to ken ni hillo ay. Man taraka sunnata raghbatan anha. Sere be ga na sunnan toxono ya balle do mile bakka maxa. Na na kar nanti ke nta ke ya fe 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 fe. Ma dunŋe nanti ke ni tonŋu yimme ya fe fe fe. A mile bakka maxa na toxono ŋa. Ke kamanda junubu xore dabari. Wadih? An da toxo no balli ay bakka maxa. Wa hay gara ko nere moxon be. An ga na faren tun nan toxo no, tanke ɲa da hotana dabari, idan nan da junubu xore dabari. Amma man taraka sunnata tahawunan. Sere be ga na sunnan toxo no lampunta wa ay ga. Yala an da junubu xore dabari? La, ken kama ma junubu xore dabari. Baba, lampunta wa an jiga an ga ma, an ga ra toxo no ŋa. Amma junubu xore dabari. Saga ken palle ga na ti sunna ɲa ni ke ya. I wa tini sunna ɲa ni ke mana faren kille. Haxatini ga na ti sunna ɲa ni ke, o yigonun tini kan moxo. O yigonun ti a sunna ɲa ga na, an ga na dabari a baraje ŋa nda, xa an ga na toxo no junubu ho nta ŋa, ma ke an ta no o yigonun ŋa. Masalan, sinxe, nan cinxe ŋa ra sunna ɲa ni. Idan, yala an ga latina an ga nan cinxen ci junubu nta ŋa, junubu ŋa ŋa an da faren diga xannen coxi. Idan, sinxen peti ken cunna be ho gabe ga simmana. Nan ta an ga nan cinxo ŋa ra, an ga sinxe walle ke barajen kita. Nxa an ga ni si junubu nta ŋa la, tonŋun ta ke di. I ga na ti faren cunna ɲa ni ke, mana a daga moxo ɲa ni ke ya, na sinxe ŋa ra. Ay annabi ɲimun cu su kawmante. Waba? Ari hadiya sa an to karagidi ke be go ɲamar no na sinku ŋa ra o maxisi. Idan, i ga na ti faren cunna ɲa ni ke ya, an ga yigo ŋa la, ti a gunna ga ŋutu, ku do farla kame hana. Yani ken istihza'u ɲa yi. Na tolentaxu ɲa tanni. I ga na tanda ŋa ni sunna gume ɲa na ŋa, mana faren killen batana ɲa na, be ti sunna gume. An ɲimme ga tanpe, tanpe ta ya. An ɲimme a nan dutu de. Ma o kun tanto. O ku gun jimme nda na ɲa yi, o tan ni sunna gume ɲa, an ɲimme ti ayi, an kan be ti sunna gume. Idan o Qur'an tantu no, an ɲimme moxon de. Soninko mati hube nda yaxen toxo dere moxo ken na karna. Idan o Qur'an tantu no, an ɲimme moxo. An ɲimme he tanpe ti sunna gume, sunna gume he tanga. Fada. Idan, i ga na ti fare sunna gume ɲa na ŋa, maxa bara nan tanpe ti sunna gume. An ga na bara nan tanpe ti sunna gume ta, an da balon kiɲandu ya. Man nan duŋa, waso ho ɲa ni ke ŋa nan tan ni faren cunnan batana yi, alayhi salatu wassalam. Idan, ikhwani, ke hadisa be hakene ke yi, ke gelle hadisa hammin tonŋa. Na koyi ke hibe hakene ke ya, i gonu nga kamma gelli sufiganko ŋa i na gare do sanke a kamma. Nan bara yaxu ŋa tanke ŋa Alla batta. Faren cunna hede. Faren cunna hede ke ŋa de. An ga sufiganko ɲugano i na ke a kamma. Kunta inta yaxini. Ta da yaxun toxono ŋa, da yaxun daga men toxono ŋa, ta'abbudan lillah. Bateye Alla danŋani garante. A ga turiya ma hibe ga ya na ken kono danŋani tan. Walakin sere la sugulene, a na ɲa kamanta yaxini. Ko Cheikh al-Islam Ibn Taymiya, a ken sugule, wanna hati ŋa ga ɲa ali hala be di. An ken nan payde Ibn Taymiya, ke be ga ɲi da batte. O hali be a ga ɲa di. Kitabi dabare, bidiyangumu ŋa da batte wurondo ke, a ga na baka kaso da, arno kaso di. Ken nan toxono a ga ɲi gajaŋen xa ga jihadu ɲa haxati ŋa ɲi ken xa ga yimman kaxu ŋa xa ga di. Yani Ibn Taymiya ga nda xoje dunke wutu sasa nan ti do ken do lemmun nan taxu. An ci mendi a golle ke ra ɲi ɲaana xo a ga ɲaŋi moxon be, walla ken ga haqqi gumun pakken na toxo da batte. Idan a ken makati na xoje dunke wutu. Wa hakada Imam Nawawi ga ke ɲa moxo di, a ga ga tannaxate do sino karagi me Imam Nawawi da ke ɲa bira, a ga a hayinda ga da kitabu benu dabara, an tini wujunun pilli sina da ke ɲa bira, a ga ma kati na xoje dunke kita. A ga ma xoje dunke wutu mana ma yaxi. Idan a ga na hube ga na sugule ken pay kenen xa, kan nan xa ga ni hosire ŋa ken nan na ɲexe. Ko daro ga ra ko mo me yaxu ŋa ɲaana wajibi ŋa ho kamma, a ɲaana mustahabu ŋa ho kamma, a ɲaana mubahu ŋa ho dangani, a ɲaana makruhu ŋa ho dangani, a ɲaana haramu ŋa ho dangani. Sere be yaxun ce ŋa n dangani, yonkin caha ŋa n dangani, yaxarin bin kano ŋa n di. Haran ŋa ma kanu du dangani jene ya. Jama ko daga nanti yaxun ni wajibi ɲa n kamma, war ni ke faren ti فليتزوج من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Idan ke hibe ha kene ke attabattul nan kuti baka yaxun maxa, fare alayhi salatu wassalam, a ma duŋe te ya ɲa moxo susu. I da hilla nanti sere go gelli, a go na ti tabiina ɲaana, a go na tabi tabiina ɲaana, a giri Iraqin jamaane ŋa na li Madina. A gari a di yaqqe ŋa ra. A wari yo kundi kita di gagande ŋa me, i ti mani, a ti ha su a gagana nan duguta i di yaqqe ŋa ra. I ke ken pay daga na, i ga na nabure haqqe be kita tan ni yo kundi. A do ŋuɲu benu ke maxa, i wa daga na Alla killen nan gaja Alla killen di. I ke ho nta xido ya gan xibaare maxa. I ti soro tummi an da ke koni faren kiyen di. Nanti nta yaxin faren di su ko manten pata. Ay Usman bun Maz'un ken da faren tirindi me nan ta ga na dunge i na du sene, yani i wa dabarni. Faren ti i maxa dabari. Sahabanu tummi kunda ganu faren kiyen di, i maxa yaxi faren di su ko manten pata ti ɲaxiya. Ikhwani, amma kebe gani o gaboyen do gaboyen balinŋa, kotarinte ɲano warni kenŋa, yalo n xawa gabona, mon xawa loxona, kotarinte darsu ɲani kenŋa. Amma lenki darsu mana ni kannan xaxay, maxa hojonŋa dinandi. An ken na ɲa ɲaxane ti farenŋa, maxa hojonŋa na kahu dinanŋa. Maxa jonŋa i na an toxa ɲaxonŋa, maxa jonŋa i na an toxo mani di, na an toxo ken kon xaxa noxondi. Maxa jonŋa nan to an ga kubenu ga tini kuyi xa. Jamani mu manga da an ken batte garen noxondi ti yirudu yugo ta an ken kuyi kenŋa. Ikhwani, kunta gelli hiɲana moya. Na ho tu dinandi. Na ho ka hay na xotonde ɲa soron kamma. Ke dina ne be ha kene ke sere sumati a xotondini ma Alla ga dan palaki. Allahu akbar. Allahu akbar. Ke dina ne goni. Kera ɲin kollandi. Warni ane ɲana an ke ngana tanga xotondini an pay ga nexu sariya ke ya. An ga xeeri kitta ken noxondi wa? Abadan, an ta xeeri kitta. Idan o na dina ke toxo i new ye ke di. Rabbul alamin, a da hadamarenmen taga. Na xano illo hadamarenmen di. Mani dagammen xano ina ro hadamarenmen di. Konda dagammen xano illo hadamarenmen di. Allah subhanahu wa ta'ala nda ra di. Ma ya mara di. A sage xadi dagammin ponu na kunta godangani. Subhanahu wa ta'ala. Jalla wa ala. Nan cage xadi dagammin ponu o na hanga ko ho da da dengen do dangani. Subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, lakal hamd. Kamma wa ga nan ke ngarni na ken paramandu kamma. O toranga kubenu da da kunya haramo kamma. Nka o tora ganta kebe di xa. A da su dengen do dangani. Idan kebe ga da tagande ɲanken poho ganta di. Nan cage na dagamme ke taga na ro di. Na dagammun ponun tago dangani. Ni dengen do dangani du doxoto hinun toxo ken maxa an ken na maxa an xalle kerti. An du doxoto a de modi go. Ku benu hay kene ga da soro ŋara ɲaxe ŋa i ga i ran xasu ndoxoni londinti maxa yaxi. I na daga mundu na lakini ku ŋa i ku ɲimme kismarun carna. Ku soro xa funa xa kundo i ra mexento ŋa yalana. La ilaha illallah. Taxa kunkuna nan taxa na xa ŋuɲana mundundini katta modi ŋa. I ga sangana ti soron ŋa. Walla ken ŋa ti kunni sufi gan ko ɲa, an na daga i do inti buru ɲi taxunu noxu yugo. Ti kunte a gare wutu abada, ti kunni sufi gan ko ɲa. Ti kundi du sukini Alla ya. Faren di du sukini Alla, xoje dun ko ɲa maxa. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ɲimmun di du sukini Alla, su ko mante xoje dun ko ɲi maxa. وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Suratul Ra'd di. Xoje dun ko ɲi maxa, lemmu ɲi maxa. An ken na mantana konni. Idan lenko hay kene dingira be sasa. Yaxin xibare ke wa mundana a tubugu soronde xadi kurumbay. A da ɲi nan xasoy da xanu na dabari i konto. Sasa xadi wayna a kurumbaxundi xadi. Kayfin ni kan nan xaxa an ga sere go ŋalla an ga ɲina yaqen kara na ti ti ken taxa yaxini xadi. Masalan, wa konni ti endunu maxa dingire go ya ɲaqe ŋa na kara an ken taxa yaxini abada. Konda yaxoyen paraman dangani. An ɲaqen kara halle. Konda yaxoyen paraman dangani. An birante ɲimme Alla ga telengono ho ka hay konda haraman kamma. Walla kenga he jamanu ɲugonu ya. Yaxare an kina gana kara an ken ɲaxun pay ga ɲemeya. Moxo siri an ken ta yaxare be kina ga kara. Ayi ken taxa yaxini abada. Moxo siri. Silama gollina ken cubugunonga. Hare sallallahu alaihi wasallam. A yaxen fati Khadija, a yaxa halle. Wa hakada a yaxare tana ri fati Zainab bint Khuzaima, ken na yaxaru tana na maxa, xa da yaxaru ɲa xa halle. Kan moxo na ŋa tin tan ɲaxen kara tan ken taxa yaxare tana yaxini ken palle. Tangana yaxare ya halle ko an da jamba. Walla an ken kina gana fati an ken taxa yaxini an gana yaxa ko an jambandiya. Faren kagumu ko Aisha ga i suma yaxa nan xasowa. Yali di kinan jamba i ga yaxi faren ŋa alayhi salatu wassalam. Idan mono ko hay. Sasa higo maxa ken ɲimme a kannen nin ke dinan ta ko hoya. An ga tun nan xaso wunu ɲi gilono. Xa sasa wunu ɲi leddi hono. Nan xaso an ga na ri deben noxon da me wa da an na yaxar xaso hilla ɲi nonŋa, i kina nu faten palle ma yaxe. Hillo si ko an na kuɲa ɲini nonŋa. Nxa sasa an ga na daga o debu kuyi an na gabe ɲa ɲi nonŋa, yaxar xase bane hede an ga har lemunu ɲini nonŋa. Tan na te sine tan karge sine an ken dangi yaxundi minna. Yaxare go a wuɲi tankabe, ay go na tankabe de sino ɲara, ay go na ti tumma, ay go na ti karago. I da me hirinde ɲa ɲa, ga ɲa me hirinde ke noxon di. I da tirindi nanti yaxaren ŋa, yaxun daga men ŋa, a bakka yaxun ŋa, yaxaren ŋa kan paxati. A ti yaxaren xoni na toxi haqiren noxon di, an ta karni go, ni gu ɲan karna di. Yaxaren ɲana yimme de. Yaxaren sutura dangini kinen di wa. Kinen ŋa na yaxaren maxa sutura xore a di. Higa me a na di. Yaxaren kibare bane ho, yani sakalle ma o ke bane hete ho. Higa be a na no, a ra ho gabe konni. Yaxaren la ho gabe konni kina da, a ra nta konni re ɲugonda. A ra ho gabe konni kina da, a ra nta konni re ɲaxaren da. A ra nta konni ma da, a ra nta konni saxanbanan da. Higa be. A re laxadi, higa be rawa ɲina, ɲinayi, a ga na, kine ŋa na maxa wa konna dangani xa, kine ga tara kuru nan ta konni kuttu ku dangani. Qahira, Egypte, Masr xoni. Yaxare go, yeru a ni ŋa hamana i ga da xiri, telen kay go i ga da tirindi. Yaxare ke o ŋa 70 sine ya. A yaxi lemine, lemine ke o ŋa 36 ya. Allahu akbar. I da yaxare ke xiri na tirindi, yaxare ke ho a maxa. An na ɲene. I ta dangani ke moxo xa, a ti yaxunun kuttun ŋa moxo be yaxi lemine ke punduɲe. I yaxi yaxu ɲugonu, ya yugonu ŋa di watu inti munde i na daga. Xa lemine ke, a ɲi gollini maxa i da tu xala senga nan ta i munda i da yaxun balla kamma. A dunŋe i ti gella gana ɲa an ga na lahi yaxini kotan be. An ga lahi kota na yaxini. Walla an ga lahi dagana, an ga lahi yaxun na ngurja. Koni da de lemine ɲana ŋa, i ken daga sarne. An pora o ŋa maxa de, an ga lahi hotana yaxini su, a koni da no hotana yaxa. An ga lahi dagana xa, a koni an nan daga wona yaxu ngurja. Lemine ɲana ŋa, i ken ta an poy mbonondina ŋa. Allahu akbar. A ta dunŋe. A ti da yaxun ta huke a kamma. A ti i re ɲaxarun ŋa na ri, i na ta an kismaren na minne, i na ti kismaren bugu. Warni i da ɲa joxa ɲa kita. I mere ɲaxaru inde, i re ɲaxarin taranto. Kun ŋa na ri, i na ta an kismaren na minne, i na ti kismaren bugu. Walla an da i no, i na ti kismaren ŋa kompende. I ti yala wa munda, a ta wi munda, i wa munda. I ti i na kan moxo yala wa yinu kompo bane. A ti yaxunun kuttun ŋa moxon be, i xa ga na kunduɲe. I na linŋo ɲa di, i na daxamme ɲa di, i wa me munda, xanu ŋa kuttundi yaxun na xa moxon be, i xa ga na ke ɲa moxo di. I ti mani nda wara ke di, a ta nta sunte ga taxunu kundun ŋa. A ti ken sera yaxun ɲa linŋi da kan. I re ɲaxarun ɲaxi, tonŋu ɲa ni ma baraken cu, na wure ŋi maxa, an xa i lahi yaxini ya. Ken ɲa ni ga yaxi. I ma lebu dabari. A ti journaliste nda, a ti ke wo ke hagene noxu be sasa. I ga na sanga, a ku ɲimenti jaragini wa. I ti ya i ta ma ken ko. La sama Allah, la sama Allah. A ti n cigi na koni. A warni, i ga di xira ko, i hay ga kayfiya, i ga yaxiya. In xawa kayfina, sere be nda jeni. An xa sere be nda yaxi, in ta xawa kayfini ken ŋa. La hawla wala quwwata illa billah. Ana ko de. A da ga be ɲa ko de. Moxo siri. Idan, ikhwani, sasa an ga na daga o kara no, an na yaxari ŋa be a ɲi no, i kina no fati ti, kun taxa yaxini yugo tanay. An ke ŋumma daga noku. A ti ken taxa yaxini yugo tanay, yaxu tu, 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 ma ken ko. Ke, a wa se, ke kun a wa se, kun taxa yaxini. An taxa yaxini. Shaytan ga na ri kotan be xa. An ga na ɲimi bone man kita. A da illa gade, an ta yaxini kita, an ɲimme wa hale be ga ŋa kompen da, an ɲimme a na ken tu. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Wa hale be ga ŋa an ɲimme a na tu. Gabe ti n ta yaxini lagar nimisini. Sere ti n ta yaxini kina faten palla ga nimisi. A da moxon ke o sere da ken da kin ke da, ay me da koni nda nanti ke xona munda ɲaxi ya ɲi ga ti n ta yaxini xa. Henu kube nimisi, i do mi yaxu ɲe. I ga na ti n ta xo kundu sa ma ɲa, i nimisi ya koy. Ewa, n ti n ke xoni ni hare ɲa, gella ŋa ni n xi ka talle mu. N xa ŋa na daga n ti nan ni n ke ya da ti yi. Ken ɲa wi karante ken ko ni remunde. I na munda o ko an giri na duɲe suronda ne. O ni remu ko giri nan ta ma ga mo be sa sa kan ka wa na ro ya kuy de ga ma wara kundu. N to kuranta ken ŋa de. An ni n xiniya. Na killi ha do nun ka hudo wona daga. Walla ken ga he dingira be ga ni na killi ha do nun xiri. Hinga ɲana jamane kebe. Killi ha do na daga sugunan ɲando xirini. Sugunan xati a ɲandi xi. O na moxon kalle mun dangani walla an coro benu gano ŋa ti ay ti kalle ɲam pasu ken ŋa. O haynu kube ama yaxi. A ra ɲana da kaset ke, a ga na kaset ke teren ka ɲaxi de, n ga kebe ko na da ngiri ya bu ke. Ay nan dini leminen ŋa. Ha? War na kota da koy ma ti ke ka ke jaba ka te ire mukun xawana hami nan ti le hiya gina ken ŋa i na jabe katta na ɲamani. N ti ma hami on kan ŋa ni n ke xi wa hami. I ga ni n ke xoni xi wa hami. War ni ŋa konni nan ta ya ɲi ga da ko a bugadi. Aya ma ga tin ta ya gini. Ewa aya gini. I na i go xa salla xa hante munda da. Bari na yu xa salla xa hante go munda da ŋani. Idan ke wa hale ɲa heno ŋa. Gabe a hakino no ŋa ɲa bonondindano ɲimme ay. Tonŋun ni tonŋu ɲa de. Gabe a hakino no ŋa i kinanu kara i ti n taxa yaxini. N xa ɲa bonondindano ɲa. War ni i go ga n taxa no ŋa, kine ga n taxa no ŋa, a ga marna. An ga ɲini kine ke gida da xoxonu ɲana no kumpay kene hinne ke ay. O xoxone ɲa ke ɲani ke a fati. A ti n taxa yaxini xadi walla o gida ya ke ɲani ke. An ga ɲini wasaxa mone. Kun ɲa hakene a bamballe ke ɲana masala rando taymini ranga kita. N ke ma ti tayi haramunten ni, ma ti masala haramunten ni, gelli sasa. I hay no ɲa ɲana masala ando taymini ranga kita. An ga ɲini hay ke no ɲa wo hon konni hon i du konni debe mbandi pincu gilli no ɲa kita. A ra ɲana yaxarun na daga masala no ma wuron mexen bane ɲimme. Soronte kan kani maxa kandi lemburu ɲugono xa yaxu ŋarni no ŋa ke ɲimme na daga saxo kara golle ɲana no. Yaxaren ŋa na yirne ke do xirinde ŋa me. Kutin xasan taxo tayo. A mota ne ga ma tugunne kara. Ma tugunne me an xawa yaxini mene ke geren janki. Ke jama xafu be gara ke kan janki. Idan, n ke digamen ta katta yaxarun ŋa yere de, n ke digamen na katta i woli nuɲe. Haba tugunne a gani wa, ma habe ɲimme a gani wa, walla xoxonu do gida ɲugu ɲa gani wa, walla ken ga ire mu ɲa gani wa. I maxi wara i ga taxunu ke ɲa moxo di. Ŋa sere tuwa haba ga fati mante a ti ken taxa yaxini xadi, i ke xadi, i ya ɲeme, i na mani konni i go dangani. Lemme ɲimme an daga katti i ne ga no a ti i ni ma xiri. I ke xoni haba fati tonŋu ɲeni. A ga ti ho ndambi na ga gemme sariya ndi wa mundunu katte. N xa na nta taxu na nta yaxuyi. I nta di de. Ken ke. I nta di. I ke nta sina n cage fulana, wa ɲaxi, an ga to kara din sagande ɲa. I nta sina ɲaxi fulana. Nxa ay me i go su gallinŋa dangani duna di. An ɲaxa kamaŋa. I ke nta sina ɲaxi haba tugunne walla ke de, i go su gallinŋa da an ɲaxi. Nxa nan ta n taxi maxa kage du kundu ŋa ma ɲa. A ti war na nda toxo taxunu moxo yogo di. Lebu ga na ri, lebu ken ti ga hirni. Allahu akbar, barakallahu. Lebu ga na ri, lebu ken ti hirni. Sage ken palle ke ɲa na maranden ne wundini ke dangani. Higo ga na ɲa sasa, i ga na kona dangana ra balla. I ga na daga koni ne ga ga na ga kumbenu ya. A ra tina, i wa toxo daga na i hinun koni sere tana da. Nxa ga na ɲi ki, a ke ɲi me yaxinten ŋa ni kine ga maxa ga. Hinu gonu ga na ɲi, i ga na ko kine ke dangani, kine lawarni ga na ɲaana na ta ɲaŋi me joɲa di. Sere ma kona dangana ni ken ta dabarni. Kine la sikki ya ken dangani, ken ta dabar moxo godi. Haba tugunne ra nta sikki. Gila ɲugo xa ra nta sikki. Warni haba tugunne ŋa na ke ɲa ga na wi ke haba ga nta birene ani da ta ŋa ke ɲaana haba mbana ken kampu ŋa xosene. Gila ɲugo ɲa ga na ga na ti yabo. An di ke ŋari, an ga ti ga diga mbenu konni. An di ŋari kiya da, an di ŋari kiya de. I ke kina ga ɲi birene, i diga me ma ki ɲaxa kunŋa. Xa ke xatante an, a na tire me ke da xatante tuware me. Xatante an di hi ki ɲaxa de. Senga i ke wi hinta xa maxa de. A ga mungunu do a ga da ɲi hibe di. Idan kelen barkante be hay kene ke, a ti man na maxi me tampindi. Ma ɲaxi a de. Voilà. Barakallahu fik. Manga yaxi a ɲa xeeri xoore ya. Alhamdulillah. A ga yaxi ke be an ti debe ke yimme, a rini debe ke ya. A ga na ro no ŋa kundu sasa, i ti soye ɲani ke ŋa, i ga konni moxon be de. Voilà. I ti soye ɲani. Lemme ke me ka hama kan ke nda no ŋa, i ta ga na irini kundu sasa, tungara kundan ko arno ala halan curon. Ande irini kundu ya kan kase ɲimme, a na cigaru moxon curon da, a na ɲexe kan to mundu. Lar nu ŋa dabarni. Higa be ani koy, Makka ŋa sirono so bisire ŋa dabarni. Abu Jahil. A ti i menu ta, xori ma a sere ke an tarni. A ti lagaro a ɲi maxa kallun gora ko ɲa kita. Inda to na tumma, an ba ma i gandi sire dabarnde. Ma an jere ke hamarni, a na ti xatanto i ga se na xa fundangani wa. Ala duna rin bi ke ne ɲen. Har ke dina be ha kene ke amma ɲa sunno gume ŋa nde yogo ane ɲen. Warin igo ke be ga da yaxi. An do ken yugo ga na me hami. Wuccinne yaxare nan jawrono i kina dinandi. Yaxare nan jawro warni soro kafunu wenu garna ma sankindino ŋa kuni wahabiyanu ɲalle mu ku bona ɲa kundi ɲa kundo ɲa kundwa. Serer tana ranta kun katana ma imme ga hewo. Nka yaxinte ŋa na i sere saga ke ŋa na ta dangani fulana i ke yaxe ɲanan. Ka kusoro benu hayre inti re mundere tongu tongu. Inta munda kulli de. I digamu kuntali ŋi dangani. A ga na daga no kusu nanti fulana, a ga daga na karsa be ni, i ke ya yaxen, i ke an da yaxe. Wallo karaga tini sagande na koni moxo be ga linŋe de, i ke an da yaxe. A ga re ken tali ŋi dangani no. Sere sunta sina da bari manda koni. Ken ɲi me a buta, ha. O ko a da no gella kina ga bire nan ken bidi hoy ma sagandi, wa ŋa to maxari, no ŋa maxa. Inta da no xamen. An ŋa katini nan maxiri katta sunna ŋa na tonŋu, na ŋarandi tonŋu ŋa. Allahu akbar. Nka kun ga nta no xa. An ga na ti kun maxarta yo kun ŋutu na ɲillan ne gan kandi. Sasa ke i da ko i ke haban ka hiti, elle i ke harni ta gira ɲugun maxa. An ga na i baka ken da, an ga tini sere ga wunu kun ɲille ka ke medi. Idan na hanya ne, ma dungan car na gare ŋalla ga ta wunu kundun. An ga ɲimen tara ga na siga nan dimma ya gede, allo no soro ɲa di. A ra ɲaana xa tuni, mais an ke ɲimen ta tunu. Sere gori haba men jange ɲa di. A ti, ma ga moxon be an ta lingi ke de, i ke ga na munda lo ya xunye. Nxa inta munda na tuna nti ke ande andi to a ɲimme ma moxon to a ɲaŋu. Habe ke men jange ɲan daga na a giri gida ɲugun no xonŋa. A ti tonŋu ɲani ke yugon ta birene. Nxa nan tan nan taxu ke moxo de a ra nta ɲaana. War na ŋa na toxo taxunu kundu loxi ma an taxu ɲaana di. I ke yugo ŋa ɲi birene lenki kundu heti. A ga nta birene i ke a na yere ya digamen na ŋutti. A ɲaxini yugo ya. A ɲaxalle ma heti ke de. A ɲaxalle ma, an ga to kara yuwa soro yugo no haramin, ma an ga ɲini ma haram. A ɲaxalle ma heti ken xa fo kan na ɲaxeya. A hi ke goni ke ma ti man ken ken ŋa ke digame konni. A ti ken ɲa ni ga da konni, ke an xawana konni, an ga nta simani ke be a konni de, ke an xawana konni. Man na ɲaxeya. A gira ɲugunti kun konni ranta ho konni, ay me gana ke be hoytanni. I da man kan ngirndi, xala gari yaxini a de. Voilà. Ke be ga da masalinda, warni maken kama ngari ko ke bane moxo. A ta lagaru ke bane na daga kuɲindi nonga. A tina dangane, men, kina hana ke be jenga, a tina dangane, ke mungu da xay de. Ti ke mungu di kunga. Idan, ku hi lagaru e ti xaran, kitabin kita ndigame ti ke, walakin ho ani ga hakirin kinni sere be. Masalan, sere gora ɲina kina fati, a tunga ke sasa. A ga ya jamane suya. A kaman na ti ken taxa yaxini xati. I wa tuga dungu, i wa ke wutu, i wa ke wutu. Tuga de ranta ɲana i gunci gire yo. Fo ku yaxu ke wona hami a saxalle ma o ke bane ti yaxuyi. Gabe malinere, i ra du dangani, i ra du dangani. Alla du dangani, tunga ke yere, an ga na watu sasa wo. An ga ina tuga de ŋutu. An ga na watu sasa. An do ku benu ga me kamma yere, yalo kura katina nga moxo godi wa. O kura tintana nga moxo godi. O kura arnu ya ŋure wa. Idan higa be anano. Wallahi. Hakralla, hakralla nu do kuranta kun kinnango. Yugo ndo yaxare nga ɲo ɲo ɲa. Yaxu ganta ga na ga garanta ɲana moxo godi. An ga nin ke xim nanti li sasa o na digame ko kono. O ga na digame ko konni sere gora dangino. Ma suna ɲe ti ke. Yo. Awa, de ki xibaare ni. Awa, hay ga ɲeme a de. A ke nga daga na ko ni ke dangi sere ga do sugunan nan kawa de a do yaxare ga sikki. Bane ke a tini, A ti dangi suguna ŋa do yaxare wa sikki me kamma. A ke ma sikkantan koniya. Sikkandi ŋa tini, karsa ma ti ke dangi suguna do yaxare wa, i ga ɲi moxo be a ra nta konni. Naxatandugumu ŋa ti, i ma ti suguna do karsa na do me ya. Alla ga no kisi. A daga na kundu a de. A daga moxon tu a kere ke. Ha? Har kara, kara. An ga ɲini yaxare, hoy ŋa maxa, gumbun do sari ŋa maxa, nta tuma ke ŋa kun kara. Gumbun do sari ŋa maxa. Sere gwana ni gumbun di sarunun kinu ke ŋa. Ken na koto soxo yaxare kera, na koto soxo ke bane dangani. An ga tan do sere be ga golli na ga tin tono moxo yi godi. Lagaru mi ga te a ku galle ke heti ke bane hita na ni naxa. O da kum gwa dingiro goyi. Mi ga da garen ko ti ku galle ke di ken bare de, i ti gana daga gunne ke di no ŋa inde ne lantu mana. Ina xusanta xa xoxore konni. Subhanallah. Ha? Ke suni mani a ga ɲaɲaxinten ga kine sasa. An kina ya ga selletini hinu ku kamma, yala ke warni no ŋa wa? Tumari no ŋa wa? La, la, la. A lenki n kota ɲende, i warni soxinten di ke ga ɲamunda na lanno de ma har badagi kuttunga. Kine ɲimmano ŋa, i ri soxono ŋa, tuhuma yere ŋa wa? Gundagana do pare, gana ire gana kota ke soxo kota mbe, a patne anan daga, o ku dalla ga ho mugu, ama ho ho bugu. Garante bane ani ke ta ga soron tuhuma. Idan kuyi gonu, o wasu, i wasiren to indini, walakin hakra ɲakini. O kuranta i go konni, kebe suga konno ko do, o kuranta konni, walakin ora ho konni, hube ga hakren kinni soron. Gella gana ni yaxaren kina gana fati su, kada hera. Walakin o ku kara, konu, i gon ko konun tuna ta ga nda saga ni gungu ngata ni go tanantar ni wi kum baban kandi. Aka to a ku ɲimme ta maxa yaxi sere tana, a ti nta xa kummunda, ga nta kummunda yaxi noxu tana. Ha? Walakin ken ta di. Sere yugo a kama ŋa ga ti i nta sagene i kina xoxonen ŋa. I da a ga tabaka ka ke noxon da, daga yaxi sere tana noxu tana, lembane, lemu hillana do kine ke naxa. Lemmu ku i ti a ga yaxi go kebe, ken na maxa sehe lemmu ku da, yaxare ke xa maxa sehe lemmu ku da, warni ku ɲa horeni. Ken ɲugo di ka dun ke su i ga na ŋari sene lemunu ku de, wa gumarno lemunu ku a kota. Duna dumbure ɲimme tu bakidi. Ban, police pintano ken badi. Lemina bane ta ti ke gana daga na lambendi. I gana daga simini ni walla harmini, i gani ma ngari butu ɲonkutini. Wanni i maranta mu ɲina sehini da kaga sehide ga dingar sey gana daga katunde ɲani. Wadi nan ken namma ɲimani konni. Konni sonno mbara tunno ku kara. Inne ntanonga. O ŋa seti ke ya gelli hakaralanu ŋa darsum palle. Alla gana ali hala sere ɲo dangane, Alla gano jide, Alla gano suturi. Yaxar nduro ga duna no kusiyo ko a konnanda yaxi. Yaxi ɲampawlanta. Yaxi ɲampawlanta. Yaxi angane ho wanda mbinne yaxare. Yaxi. Rabbul alamin amma ya gulliti no yan kandide. Hayi gana yaxi ke yigo tana. I ke, an ken ni mani, yaxarun ŋa yaxini pasanga. I wando ho ho ndambinne naxa. Yaxarun yaxini pasanga ho ho ndambinne di. Yaxiya, yaxiya, an gana yaxi ken ɲan pasongonta. An ga to o kara, i ɲi ga da hi gorti, tongo yeti me da ɲa ti hoy kwa. Nanti, sere ni i huttu la ɲun kollandi. Ti wanni yaxar nduro ncallen tarage. Minta ta konni ti huttu ɲa ɲun kollandi. Yaxaren ganta yogo a sallen ŋa ragene ke. Fare alayhi salatu wassalam a faten palle, a yaxarun ma yaxi sere tane, war na haramunte ɲeni. Faren faten palle, a yaxarun na ɲaxi sere tane. Sahabanu ɲugo ɲuno, fati faren jondi yaxarun ma yaxi sere. Ma ken tanwa. Walakin o kara da kerti do mane yaxar nduro nga loxono moxon be. I da ro kiti ke ay. Ken ŋa i nanti ay go huttu ŋa nta ɲimme nda an callon tara gene gare ɲeni ken ŋa. Tongo yeti ken ŋa. Nka soninkon da ri kiti hikima ay. Warni silama o ŋa lingi soninka gare nda ŋa ni moxon be. An ga na ti go huttu ga nta yin ko landa sallun tara gene. A ɲaana maniya. A wurnu ne i go mundu de. A yaxini karama. Idan hi ke manan ni ke ay. Soninkon da ke gaja gelli nan kaso yaxar nduro nan maxa tawo. Soninkon da gaja gelli ganni. Saga no ga saga kurumba xune, yaxarin tugunne, tannaxate sine, tannaxate sino karage, tankarage sine. Ay ke yugo xadi a ɲeme, kuita kunnu karna barke ro kunni, barke arno kunni, kangen kanyi men yaxi barke naran xadi. A, barke ngana ro lemun da asre nan, da ro lemun ma mi xada asre ɲeno. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.